Grá Mo Chroí BAC an ceol. Ó Grá Mo Chroí BAC. Sráid I chonneil. Tach an chostain. Airclan na ringe. Chláiste na tríonóide. Calafort Ó Catháin. Príosún Chilhbhaineann. Páirc an Ionisce. Na ceithre cuairteanna. Rillig Glasnaíonn. Fatha Stíomhna. Leabhar Cheannanis. Cearnóg Parnell. Na Saoirse. Temple Chríost. Zú BAC. Stad Aviva. Gairthe náisiúnta na Luas. Ardaglis Naomh Pádraig. Páirc an Chrócaig. Airfort BAC. Dáil Éireann. Tach Lion. Gallery náisiúnta na hÉireann. An Gardaín Cuimhin. Droichead na Laifíne. Ardéifig an Phoist. Caisleán BAC. Marga na Ferrime. Airclan na Manistrach. Leabharlann Chester Beatty. Sráid Grafton. Ardmhuiséim na hÉireann. Stair an Dúlra. Áras an Uachtaráin. An ceol áras náisiúnta. An chanáil mhór. Áras nua-líne na hÉireann. Sráid an Mhúraigh. Ardmhuiséim na hÉireann. Na Halíonna Maisiúla agus Stair. Leacht Cuimhin an Chorta Mhór. Casino Marino. Donlan Hugh Lane. Cnoc an Arúar. Ardmhuiséim na hÉireann. Cearnóg Mhuirifin. Na Ceapóga Sú Talún. Lála Pádraig faoi Waisegait. Leabharlann náisiúnta na hÉireann. An Life. Mar is cuimhin an glór sin a Míle. Is dog sé a rian mise. Ó an ceol ó na Saoirse. Na Míle an ceol. Tám se faoi buíochas na hiorfaidí fós. Na Sweeneys. Na Tones na Furies. Na Taifeadh is sunny. Leo nó. Lút agus ranní. Bháilín Eileen. Marthaigh Iarracht badó. Ó Grá Mo Chroí BAC an ceol. Na bhéalta na fáilte an bása an spórt. Ard chaithir na Saoirse na tanga go fóil. Ó Grá Mo Chroí BAC an ceol.